buka masuk. Dia buka masuk. Angin kencang yang melanda wilayah Gorontalo pada Minggu siang 22 Desember menyebabkan kerusakan parah di beberapa daerah. Cuaca ekstrem ini mempengaruhi infrastruktur dan rumah warga. Pengaruhnya sejauh ini terpantau terjadi di Bualemo, Kota Gorontalo, dan Kabupaten Pohuwato. Di Kabupaten Bualemo misalnya, 2 rumah terdampak kerusakan berat karena ditimpa pohon kelapa yang tumbang. Kejadian ini terjadi pada pukul 9 pagi tadi ketika pohon kelapa yang sebelumnya sudah dianggap berbahaya akhirnya tumbang dan menimpa rumah milik warga. Seorang warga desa Tabulo Selatan, Elin K, mengalami kerusakan parah pada rumahnya. Kerugian yang diperkirakan mencapai 6 juta, namun beruntung tidak terdapat korban jiwa. Di desa Pontolo, atap rumah milik Ndai Mantenga juga rusak berat akibat pohon kelapa yang tumbang. Kedua kejadian ini terjadi pada waktu yang berdekatan, namun tidak ada korban jiwa. Di Kota Gorontalo, Kelurahan Wongkaditi, sebuah pohon tumbang di Jalan Lupoyo, Kompleks Dinas Sosial Provinsi Gorontalo, menghalangi seluruh badan jalan dan menimpa kabel listrik. Kerusakan ini terjadi setelah terjadi hujan deras dan angin kencang. Hingga saat ini, pohon tersebut sedang dievakuasi. Sedangkan di Kabupaten Pohuwato, angin kencang juga menyebabkan robohnya jembatan Torosiaje Jaya yang terletak di Kecamatan Papayato. Kejadian ini pada pukul 7 ketika angin yang sangat kuat mempengaruhi struktur jembatan yang terbuat dari kayu, mengakibatkan jembatan tersebut rusak total. Beruntungnya tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini. Pemerintah desa bersama aparat keamanan sudah turun ke lokasi untuk memeriksa kerusakan dan memastikan keselamatan warga. Kepala Torosiaje belum memberikan keterangan lebih lanjut. Sementara itu, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG Gorontalo telah mengeluarkan peringatan dini cuaca yang menyatakan bahwa potensi hujan dengan intensitas sedang hingga lebat yang dapat disertai kilat dan angin kencang. Peringatan ini berlaku untuk sejumlah wilayah di Kabupaten Bualemo, Pohuwato, Gorontalo, dan Gorontalo Utara. Warga diminta untuk waspada terhadap potensi cuaca ekstrem yang diperkirakan akan terus berlanjut. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.